Mana belum? Berdua aku kan. Awak ni orang botol. Ya? Oke dulu. Botol gitu. Oh, benar.
bakar hujan gitu. Bakar sedikit baru. Bisa bercamping kan? Oke teman-teman, jadi rencananya sekarang kita mau cari makanan ya di tengah hutan ini. Oke dek. Oke, Siap, lanjut. cengkeh. Ini juga bisa didahar deh. Naonnya teh ah? Iya mah. Ganti ombi hutan sing. Umbi kayu tanya ya. Mantap ah, gede gitu. Oke teman-teman, kita jangan sampai merusak tumbuhan di hutan ya, harus dikelakin lagi ya. Oh, bekasnya dicangkepin ya ya. Ganti ya. Kita coba gali lagi yang agak gede deh. Ya teman-teman, kalau kita di hutan menemukan pohon seperti ini ya, yang bagus itu yang ini, yang batang merah ya, seperti ini. Batangnya merah itu tidak beracun ya. Kalau yang putih itu beracun. Beracun ya? Racun dunia itu bukan ah? Bisa masuk rumah saja teman-teman. Bahaya ah. Ada paut. Badak gitu ah, sulit. Lumayan teman-teman.
Kita pakai lagi. Nah, satu lagi deh lah. Satu lagi ya. Mantap ah, besar. Pokoknya Cukup. Ini bukan maling ya, Ayah? enggak ini mah. Ini mah ada tumbuhan liar ya. Ya. Masih balik piring. Tapi halal dah yang ngasih itu mah katanya mah. Apa kalau untuk sampel mah, kalau dikonsumsi langsung gini mah jangan ya, itu di penjara. Ya. Oh itu senok aja tuh pilih. Ini tuh survival di tengah hutan ya. Gitu ya, cara bertahan hidup di tengah hutan dengan makanan hutan cair gitu. Itu berapa buku tuh sampahnya? Lumayan lah, cukup lah untuk 2 hari di sini ya. 2 hari ya. Jadi kita biarkan laku ini. Oke teman-teman, jadi kita di tengah hutan ini hujan badai ya teman-teman, coba lihat. Dan kita sangat keburusan sekali ya dek. Ya sangat merinding nih. Takut burung sangat besar. Dan untungnya kita selalu safety di dalam mendirikan tenda ya. Jadi aman sekali teman-teman. Tuh. Sampai jebruk-jebruk semuanya teman-teman. Tapi ini indah sekali. Indah sekali keadaan luarnya. Oke teman-teman, jadi kita rencananya mau pulang. Oke. Halo teman-teman, kembali lagi dengan si petualang kehujanan. Oke. Kita sudah camping 2 malam di sini teman-teman. Oke, let's go. Mau di mana deh? Ayo monyet ini. Oke teman-teman, jadi kita sudah camping ya, bertahan hidup di tengah hutan. Dan ini memang sangat hutan banget. Bersama tim Pablo Official. Oke, lanjut.